Tuni i gen ding thu ahih leh a zaknop mahmah le pilna khat a hong pia thei ding tangthu zaknop mahmah khat gen ding hi hang. Na na ngai in, kipan to pah ni. Nidang lai-in khua khatah Lulthang kici tangval melhoih, thahoih mahmah khat le nungak melhoih Tuangcing a etlawm mahmah Laidim a kici nungak khat mah a om hi. A khuasung uah nungak tangval tam mahmah taleh amau ngel pen ngaih cihtakin kingai tuamin hong nungta toto uh hi. Tua bang teng tawh a khuapih tangvalten Laidim pen hoihsa ahih manun helhel sahsah in om ziahziah himah leh Laidim in Lulthang lo ngal cite ta ahih manin a khuapih tangvalten haza in Laidim ngah theih nading tangval khempeuh hong kikumin Lulthang a sih nading vaihawm leng bek ngah thei bek ding hi hang cih hong ngaihsun uh hi. Tua ciangin a khuapih tangval tengin Lulthang zawnin ngam sungah sa beng ni ci-in zawn uh a, a gamla mahmah gam sungah paipih ta uh hi. Ngammang tulak kawm a tun uh ciangin a lawm tangval teng kikumin hih laitakah nusia leng hong ciah nading thei nawn loin a ngilkialin si lel ding aih teh nusia ni ci-in hong ngaihsun uh hi. Tua ciangin a khuapih tangvalte in Lulthang kiangah hih lai pan kikhen ni in, inn ngalmualah kituntuah ni in, a tung masasa in a kaite kingak ni a ci khem uh hi. A khuapih tangval teng kiciamsim kik uh a, inn lam tek zuanin ciahsan tek ni aw ci-in hong kikhen uh a, a lawm teng ahih leh inn lam zuanin hong ciah mang uh hi. Lulthang ahih leh a kiciamna mun inn ngalmualah sun tawh zan tawh ci loin a lawmte hong ngak ni lo hi. Ahi hangin a lawmte tung thei tuan lo hi. Amah zong a ngil lah kialin hong om a, ciah ding ci leh lah a ciah nading mun hong thei nawn loin hong hehpihhuai mahmah ta hi. A ngakna mun panin Pasian in hehpihin saiha paksau mahmah saitalpi khat hong man giap hi. Lulthang a lawmteng ngaka ngam sungah sawtpi omin hong ciah nawn loh tak ciangin a khuapih tangval tengin a si takpi hi ta vak ei ci-in hong um ta uh ahih manin Laidim kiangah pai-in, na lawmpa tutan vei hong tun loh ngam sungah sangin petluma si hi ci-in Laidim kiangah hong ngen uh hi. Tua ciangin Laidim nasa mahmah in lah um lian tak lo hi. Tua ciangin a khuapih tangval tengin kei tawh kiteng ni ci-in a dong nainai uh hi. Nitak khat mi nganga bangin dong uh hi. Ahi hangin Laidim in si taktak dingin a um thei vet kei hi. Ka ngak lai ding hi a ci hi. Tua ciangin tangvalte Lulthangpa kiangah pai uh a, na tapa sahangin petlumin si ta hi, vui bawl un a ci uh hi. A pa in a si takpi ahih leh ka vui kei leh hoih lo ding hi ci-a a ngaihsun hi. Zo ngeina in vui bawl uh a, a luangtang dingin biphuah bawlin a lam ngakngak uh hi. Tua banga a pa nangawnin a vui bawl ciangin Laidim a dahna hong lian semsem ta hi. Ka lawmpa a si taktak ta mah ahi ve maw ci-in sun tawh zan tawh a kapkap hi. Kapkapin khat veivei a si dingin a seh thei tuan kei hi. Tawlkhat khat kap zelzelin khat veivei leh lah a u Lulthang ngaihsunsunin a kah khawl zelin hong omom hi. Tua banga khua ngaingai-a a kahkah laitakin khuamual panin a u Lulthang in a saitalpi mat halla sa-in hong om lam a za ta hi. A u Lulthang in Zo ngeina danin halla hong sa hi. A saipi mat halla hong sa in Laidim in tua aw a za tautau hi. Laidim aw, na za na maw ci-in sai halla hong sa ciaiciai hi. A halla hong sak khit ciangin a thau hong lotna Laidim in a zak tak ciangin nuam lua-in inn panin a u a dawn dingin hong tai pah vingveng hi. Khuamual a tun tak ciangin a u Lulthang na hi takpi-in nuam lua-in a si le a hing kimu bangin a ngawngah lua-in nuam lua kisa-in hong kikahkah mai uh hi. Tua zawh a sawt loin zawlthu kalah sialthawl nuam ci-in hong kiteng pah uh hi. Lulthang that nuama a khemkhemte ahih leh maizumin a kibucip uh hi. Tua sawngteng a khuasung nangawnah a vak ngam kei uh hi. Hih hi mi haza a mi khemkhemte in zumna le kisiatna thuak loin a om ngei kei uh hi. Lungdam, Awl Lai Itna pan hi. Mailamah kimu kik zel ni.